Happy Sabbath and welcome everyone. Today's scripture reading will be from Revelation chapter 22, verses 8 through 17. Revelation chapter 22, verses 8 through 17. Now I, John, saw and heard these things. And when I heard and saw, I fell down to worship before the feet of the angel who showed me these things. Then he said to me, "See that you do not do that, for I am your fellow servant and of your brethren the prophets, and of those who keep the words of this book. Worship God." And he said to me, "Do not seal the words of the prophecy of this book, for the time is at hand. He who is unjust, let him be unjust still. He who is filthy, let him be filthy still. He who is righteous, let him be righteous still. He who is holy, let him be holy still. And behold, I am coming quickly, and my reward is with me, to give to everyone according to his work. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last. Blessed are those who do his commandments, that they may have the right to the tree of life, and may enter through the gates into the city. But outside are dogs and sorcerers and sexually immoral and murderers and idolaters and whoever loves and practices a lie. I, Jesus, have sent my angel to testify to you these things in the churches. I am the root and the offspring of David, the bright and morning star. And the Spirit and the bride say, 'Come.' And let him who hears say, 'Come.' And let him who thirsts come. And whoever desires, let him take the water of life freely." Շնորհակալ ենք, Նաթան, ընթերցանութեան համար։ Յիսուս այս աշխարհ եկաւ, նպատակով մը եկաւ, եւ իր նպատակը իրականացուց երկինք երթալով եւ վերադարձաւ եւ խօսեցաւ հրեշտակներով Յայտնութիւն Յովհաննու գրքին մէջ։ Հետեւեալ նախադասութիւնը պիտի կարդամ 16-րդ համարէն։ «Եւ Յիսուս իմ հրեշտակս ղրկեցի այս բոլորը ձեզի վկայելու եկեղեցիներու մէջ, եւ ես Դաւիթի արմատէն ու ցեղէն եմ ու առաւօտեան պայծառ աստղը»։ Եւ հոգին ու հարսը կ'ըսեն. «Եկուր», եւ ան որ կը լսէ, թող ըսէ. «Եկուր»։ Ու ան որ ծարաւ է, թող գայ, եւ ան որ կ'ուզէ կենաց ջուրը, թող ձրի առնէ։ Յիսուս այսօր հրաւէր մը ունի։ Կ'ըսէ. «Եկուր»։ Ինչպէս դուն ընկերիդ, բարեկամիդ թելեֆոն կը բանաս, կ'ըսես որ «Եկուր, քեզ կարօտցայ, մեր տունը հրաւիրեմ քեզի որ տեսնես»։ Յիսուս կ'ըսէ. «Եկուր»։ Յիսուս կարօտը ունի քու երեսդ տեսնելու, քեզմէ լսելու եւ քու աղօթքդ լսելու, քեզի հետ քալելու այս աշխարհի վրայ, եւ ատ իր կարօտը երկինքէն կը յայտարարէ այսօր եւ մեզմէ ամէն մէկուն կ'ըսէ. «Սարգիս, եկուր ինծի։ Եկուր միասին, ես քեզի հետ եմ այս աշխարհի վրայ»։ Ինչո՞ւ համար Յիսուս կ'ըսէ. «Եկուր»։ Վերլուծենք։ Դուն ինչո՞ւ համար կ'ըսես քու բարեկամիդ. «Եկուր, որ քեզի այցելեմ»։ Քանի որ կը սիրես։ Եթէ չես սիրեր, հեռաձայն ալ չես ըներ։ Ոչ թէ միայն եկուր կ'ըսես, հետը կապ ալ չես ունենար։ Բայց քանի որ կը սիրես, եւ քանի որ Յիսուս մեզ կը սիրէ, կ'ըսէ. «Եկուր»։ Քեզմէ կը խնդրէ եւ այսօր կը խնդրէ ինձմէ, երբ որ այս խօսքերը որ կը լսես, կ'ըսես. «Յիսուս, եկուր, եկուր եւ այլեւս մեզ քու երկնային թագաւորութեանդ մէջ անցուր, մենք այս աշխարհի վրայ այլեւս յոգնեցանք, չարչարուեցանք»։ Ինչպէս յոգնեցանք, չարչարուեցանք։ Աստուած մարդկութեան աշխարհ մը տուաւ։ որ իրեն կը պատկանի։ Ամէն բան իրեն կը պատկանի։ Լեռները դիտէ, հազարաւոր ծառեր ցանուած են։ Ո՞վ ցանեց այդ ծառերը։ Ինքը ցանեց։ Այսօր մարդիկ կ'երթան այդ ծառերը կը կտրեն, որպէսզի տուն շինեն։ Աւելի անդին պիտի երթամ։ Այս բոլոր աշխարհը մեր Աստուծոյն կը պատկանի։ Եւ այսօր երկիրներ իրարու հետ կը պատերազմին մէկ հողի համար, որ մենք մէկ հատ աս աւելի հողը պիտի առնենք, աս հողը պիտի առնենք, աս երկիրը պիտի առնենք։ Որո՞ւն հողը որուն մէջ կը բաժնուի։ Արդեօք արթուն մէկը կա՞յ իրենց ըսելու, որ նայեցէք, ձեր նստած հողն ալ ձեզի չի պատկանիր։ Ոչ թէ անոր հողը պիտի առնես, միւսին հողը պիտի առնես, անոր պետութիւնը պիտի առնես, անոր ժողովուրդն առնես։ Ատիկա դուն ո՞վ ես, որ Աստուծոյ քեզի տուած հողը կը բաժնես քու մէջը։ Դուն ուրախ եղիր ուր որ ես, շնորհակալ եղիր Աստուծմէ ինչ որ ունիս, եւ ըսէ որ ով Հայր, քեզմէ շնորհակալ ենք, որ դուն անձրեւը կը ղրկես, արեւը կը ծագեցնես եւ մեզի կերակուր կը հայթայթես ամէն օր այս աշխարհի վրայ։ Արդեօք մէկ հոգի հեչ լսեցի՞ք հեռաձայնէն, հեռացոյցէն, որ կրնայ շնորհակալութիւն յայտնել Աստուծոյ անոր տուած օրհնութիւններուն համար։ Ես մէկ հատ կառավարական մարդ չեմ տեսած, որ այս մասին խօսի։ Բայց իրենց աթոռներուն վրայ հաստատ կը նստին եւ կը խօսին իրենց դրամին համար։ Ո՞վ կը խորհի իր ժողովուրդին համար հոգ տանելու։ Քանի՞ վայրկեան կը մտածեն իրենց ժողովուրդին համար, որ հոգ տանին։ Մարդասպանութիւն, անձնասիրութիւն, հպարտութիւն, վերջին օրերու նշաններ։ Յիսուսի գալուստը շատ մօտ է։ Եւ Յիսուս կ'ըսէ. «Եկուր ըսէք ինծի, որ ես գամ»։ Երկնային թագաւորութիւն։ Յիսուս ո՞ւր կը բնակի, երկնային թագաւորութեան մէջ կը բնակի։ Յիսուս աշխարհի վրայ եղած ատեն հետեւեալն ալ յայտարարեց։ Մատթէոս 18-րդ գլուխ։ Նայեցէք ինչ կը հարցնեն աշակերտները, եւ Յիսուս կը պատասխանէ։ Նոյն ժամուն աշակերտները Յիսուսի քով եկան ու ըսին. «Ո՞վ է մեծ երկնքի թագաւորութեանը մէջ»։ Աշակերտներուն խորհուրդը ինչպէ՞ս է, այս աշխարհի առաջնորդներուն պէս է։ Մարդ են քանի որ։ Նայեցէք Յիսուսի պատասխանը ինչ է։ Եւ Յիսուս տղայ մը կանչեց իրեն, զանիկա անոնց մէջտեղը կայնեցուց ու ըսաւ. «Ճշմարիտ, ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, եթէ դարձի չգաք, այսինքն եթէ չապաշխարէք, ապաշխարելէն վերջն ալ եւ տղոց պէս չըլլաք, երկնքի թագաւորութիւնը բնաւ պիտի չի տեսնէք»։ Եթէ որոնց պէս չըլլաք, տղոց պէս չըլլաք։ Ես ապաշխարեցի, բարձր աթոռի վրայ նստայ, ոչ, անանկ բաներ չկան ապաշխարելէն վերջը։ Խոնարհ պէտք է ըլլաս, ծառայող պէտք է ըլլաս, Տէրոջը ներկայութիւնը պէտք է ցոլայ քու կեանքիդ մէջէն, որ կ'ապրիս այս աշխարհի վրայ։ Պնակ մը կերակուր ունիս, Տէր Յիսուս, շնորհակալ եմ։ Ահա ես քու զաւակիդ պէս աս կերակուրը կը ճաշակեմ, շնորհակալ եմ աս կերակուրին համար։ Եւ կը հաւատամ քեզի, եւ խոնարհութեամբ կը մօտենամ քեզի, Հայր իմ, որովհետեւ ես հող եւ մոխիր եմ։ Այսօր կ'ապրիմ 60, 70, 80, 90, 100 տարի։ Եւ վերջը կ'անցնիմ հողին։ Եւ ժամանակ մը վերջ այլեւս իմ գերեզմանիս տեղն ալ չեն գտներ։ Այսօր մենք կը գտնենք, երթանք նէ 1.5 միլիոն հայերուն ջարդուած տեղերուն գերեզմանները ուր են։ Գնա փնտռէ, 100 տարի ալ փնտռես, պիտի չի կրնաս ոեւէ մէկուն ոսկորը գտնել, քանի որ չես գիտեր ուր թաղուեցաւ, ուր մեռաւ։ Այսօր մենք գերեզմաններ կան, որ երբ որ ժամանակը կ'անցնի, գերեզմանները կը վերցնեն, վրան տուն կը շինեն։ Եղած է հին երկիրներու մէջ, ես տեսած եմ։ Մարդ ըսաւ, որ աստեղ, ասկէց 20 տարի առաջ եկայ, գերեզման էր, ի՞նչ եղեր, աստեղ շէնքեր եղեր են։ Գերեզմանը փլեր են, մարդուն գերեզման իսկ ուր ըլլալը չես գիտեր։ Ժամանակաւոր ենք, ժամանակաւոր։ Ատոր համար Յիսուս կ'ըսէ. «Այս մանուկներուն պէս, աս տղոց պէս եթէ չըլլաք, երկնային թագաւորութիւնը բնաւ պիտի չի մտնէք։ Ուստի ով որ իր անձը այս տղուն պէս խոնարհեցնէ, անիկա է մեծ երկնքի թագաւորութեան մէջ»։ Խոստում մը կայ։ Յիսուս միշտ խոստումով խօսեցաւ այս աշխարհի վրայ մեզ ամէն մէկուն համար։ Ամէն ատեն որ բան մը ըսաւ, ետեւը խոստում մը տուաւ։ Նայեցէք, ասոր խոստումը ինչ է։ Ուստի ով որ իր անձը այս տղուն պէս խոնարհեցնէ, այսինքն ան որ խոնարհ կը քալէ Յիսուսով այս աշխարհի վրայ, տղու մը պէս, որ անմեղ է, երբ որ Յիսուս տղայ կ'ըսէ, ըսել կ'ուզէ որ անմեղ օրէն, երբ որ կը հաւատաս Յիսուսի, հարցաքննութիւն մի՛ ըներ շատ, ով Աստուած, դուն ո՞վ ես, դուն ի՞նչ ըրեր ես, ասանկ ապուշ բաներ մի՛ խօսիր, ես հանդիպեր եմ այս տեսակ մարդոց։ Դուն իրաւունք չունիս շնչելու, եթէ ինքը քեզի հրաման չի տայ ամէն օր շնչելու։ Եթէ աս տղուն պէս խոնարհութեամբ զինքը չփնտռես, եւ նայիր որ խոնարհ տղուն վարձատրութիւնը ինչ է, անիկա մեծ պիտի ըլլայ երկնքի թագաւորութեան մէջ։ Երկնքի թագաւորութեան մէջ աս խոնարհ տղան մեծ պիտի ըլլայ։ Կրնա՞ս երեւակայել աս հրաշափառ խոստումը։ Պարզապէս որ խոնարհ պէտք է ըլլաս այս աշխարհի վրայ։ Մի՛ ըսեր որ ես ասիկա ունիմ, ես ատիկա ունիմ, ես ասիկա այսպէս ունիմ, միւսը չունի, ասանկ բաներէն վազ անցիր։ Ասանկ բաներէն մասերուն եւ ոչ խորհիր, ոչ ալ նայիր ատոր մասին։ Կարեւոր չէ ինչ ունիս, գիտցած եղիր որ ինչ որ ունիս, Աստուած է որ ատիկա տուած է քեզի։ Դուն քու ատիկա օդէն չես բերած ատիկա։ Նաեւ պիտի կարդամ Մատթէոս 7-րդ գլուխ, 20-րդ եւ 22-րդ համարները։ Մատթէոս 7-րդ գլուխ, 21-էն 23։ Ոչ թէ ամէն ով որ ինծի Տէր, Տէր կ'ըսէ պիտի մտնէ երկնքի թագաւորութիւնը։ Ո՞ւր։ Երկնքի թագաւորութիւնը։ Ո՞ւր է երկնքի թագաւորութիւնը։ Մէկը տեսե՞ր է։ Յովհաննէսը միայն տեսաւ առաքեալներէն, Յայտնութեան մէջ որ կարդացինք։ Երկնքի թագաւորութիւն կը խօսի կոր Յիսուսոս։ Երկնքի թագաւորութիւն, որ ինքը կը բնակի։ Եւ ինչպէս բնակեցաւ հոն, իր աշակերտները կանչեց։ Այս մէկը կարդամ եւ վերջը ատի պիտի շարունակեմ։ Մարկոս 16-րդ գլուխ, 19-րդ համար։ Արդ դեռ անոնց հետ խօսելէն ետքը երկինք համբարձաւ ու Աստուծոյ աջ կողմը նստաւ։ Ո՞ւր է երկինքը։ Աստուծոյ աթոռին աջ կողմը նստած է։ Ո՞վ նստած է։ Մեր Յիսուսը նստած է, Տէրը նստած է։ Անոնք ելան ու ամէն տեղ կը քարոզէին ու Տէրը անոնց գործակից էր ու խօսքը կը հաստատէր այն նշաններով, որոնք անոնց հետ կ'երթային ամէն։ Ուրեմն մենք երկնքի մէջ, երկնքի թագաւորութեան մէջ մենք փրկիչ մը ունինք, որ այս աշխարհի վրայ ապրեցաւ եւ գնաց հոն նստաւ։ Հոն նստելով միայն հրեշտակներուն հետ գործ չանցըներ կոր Յիսուս։ Աստուած այս աշխարհի վրայ հոն նստելով մեզմով հետաքրքիր է։ Սարգիսը ի՞նչ կ'ընէ կոր այսօր։ Հայկոյն ի՞նչ կ'ընէ կոր այսօր։ Մարիամ ի՞նչ կ'ընէ կոր այսօր։ Գրիգոր ի՞նչ կ'ընէ կոր այսօր։ Հրեշտակներ, գացէք նայեցէք ինչ կ'ընեն կոր։ Իմ հողիս վրայ կ'ապրին կոր, իմ կերակուրներս կ'ուտեն կոր, նայեցէք որ մէկը ինծի կ'ըսէ կոր շնորհակալ եմ։ Փնտռեցէք մէկը, որ արդեօք յարմար է, իմ մասիս ինչ կը խօսի։ Ապաշխարեց, հաւատաց ինծի, երկնային թագաւորութիւն անցնեմ զիրենք։ Արձանագրեմ իրենց անունը։ Յիսուս կը սպասէ որ արձանագրութեան գրքին առջեւ, որ ով պիտի ապաշխարէ, որպէսզի անունը արձանագրէ։ Սեկրետարի չունի հոն ինքը, ինքը կ'ըսէ որ ես իմ ձեռքովս պիտի գրեմ ձեր անունները իմ կենաց գրքիս մէջ։ Արի գիտես ինչ կը նշանակէ։ Երկնքի եւ երկիրը Աստուածը, որ աշխարհը ստեղծեց եւ մեզի իր անունով, իր նմանութիւնով այս աշխարհ դրաւ, յօժարեցաւ ինքը իր ձեռքով իմ անունս արձանագրել կենաց գրքի մէջ, երբ որ ես կ'ըսեմ. «Տէր Յիսուս, ներէ իմ մեղքերս, մաքրէ, սրբէ զիս քու սուրբ արիւնովդ, Սուրբ Հոգիովդ ինձ առաջնորդէ»։ Սարգիս, անունդ արձանագրեցի իմ ձեռքովս ան կենաց գրքին մէջ։ Դուն կը հաւատա՞ս ասոր։ Եթէ չես հաւատար, այսօր օրն է։ Քու անունդ միայն քու անցագիրը վրան գրուած չէ, որ դուն citizen ես Ամերիկային։ Եւ կամ անցագիր մը չէ, որ դուն իրաւունք ունիս ինքնաշարժ քշելու։ Երկինք եւ երկիր ստեղծող Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ ապրելու իրաւունք ունիս, երբ որ խնդրես իրմէ ներողութիւն այն մեղքերուն համար, որ դուն կը գործես ամէն օր։ Ոչ թէ ամէն ով որ ինծի Տէր, Տէր կ'ըսէ, պիտի մտնէ երկնքի թագաւորութիւնը, հապա անիկա որ իմ երկնաւոր Հօրս կամքը կը կատարէ։ Իմ երկնաւոր Հօրս կամքը կը կատարէ։ Շատեր կան կը խորհին, որ երկնային Հօրը կամքը կը կատարեն, բայց իրենց ուզածին պէս կ'ապրին այս աշխարհի վրայ։ Ես համրանքները պիտի չտամ, ինչպէս կ'ապրին, եւ նաեւ կը խորհին, որ Հօրը կամքը կը կատարեն։ Շատեր այն օրը ինծի պիտի ըսեն. «Տէր, Տէր, չէ՞ որ քու անունովդ մարգարէութիւն ըրինք եւ քու անունովդ դեւեր հանեցինք ու քու անունովդ շատ հրաշքներ ըրինք»։ Աշխատող մարդիկ են, գործ ըրեր են այս աշխարհի վրայ։ Նայեցէք Յիսուսի պատասխանը։ Այն ատեն յայտնապէս անոնց պիտի ըսեմ. «Ես բնաւ ձեզ չէի ճանչնար։ Ես երբեք ձեզի չէի ճանչնար»։ Ասոնք ոչ թէ իրեն Հօրը կամքը կատարեցին, ասոնք իրենք իրենց կամքը կատարեցին։ Եւ կ'ըսէ. «Մէկդի գացէք քովէս դուք, որ անօրէնութիւն կը գործէք»։ Դուք ձեր կամքը կը կատարէք, ոչ թէ իմ Հօրս կամքը կը կատարէք։ Անօրէն էք դուք։ Եւ անօրէնօրէն կ'ուզէք երկնային թագաւորութիւնը ժառանգել։ Պիտի կարդամ Աւետարանս Տիտոս, ներողութիւն, Տիտոս գրքին 2-րդ գլխուն 14-րդ համարը։ Ան իր անձը, այսինքն Յիսուս, մեզի համար, իր անձը մեզի համար տուաւ, որպէսզի մեզ ամէն անօրէնութենէ ազատէ ու մաքրէ, իրեն սեփական ժողովուրդ ընէ, բարի գործերու նախանձախնդիր։ Անգամ եւս պիտի կարդամ։ Յիսուս իր անձը մեզի համար տուաւ, որպէսզի ինծի ամէն անօրէնութենէ ազատէ։ Ես իմ անձս կը դնեմ կոր, բառը կը փոխեմ կոր, ինծի կ'ըսեմ կոր։ Իրեն սեփական ժողովուրդ ընէ, բարի գործերու նախանձախնդիր։ Սեփական ժողովուրդ։ Մենք օտար երկիրներու մէջ էինք, լսեցինք, որ Ամերիկան քրիստոնեայ երկիր է։ Ես իմ Լիբանանիս մէջ, գիւղերուն մէջ երբեմն թերթիկ կը բաժնէի այլազգ գիւղերուն մէջ։ երկու հոգիով քարկոծեցին մեզի։ Երիտասարդ էի։ Զարմացայ, որ ինչու կը քարկոծեցին մեզի։ Մենք թերթիկ կը բաժնենք, որ բան մը չենք ըսեր կոր իրենց։ Քարկոծուեցանք, տուն գացի, հօրս ըսի, որ հայր, ըսի, աս երկիրը կենալիք չէ, ըսի, պէտք է մենք Ամերիկա երթանք։ Չարչարուեցանք, Ամերիկա հասանք, ըսինք, որ քրիստոնեայ երկիր է։ Մի քանի տարիներ առաջ, քանի տարի առաջ չեմ գիտեր, ո՞վ գիտէ Սոդոմ Գոմորին պատմութիւնը, որ Աստուած երկնքէն կրակը ղրկեց եւ վառեց բոլոր քաղաքը, եւ միայն երեք հոգի ազատուեցաւ։ Աս երկրի մէջ, որ մենք քրիստոնեայ ըսելով եկանք, մի քանի տարիներ առաջ, միասեռականութիւնը յայտարարեցին, որ կրնան ընել ըսելով այս աշխարհի վրայ։ Այս աշխարհը ի՞նչ եղաւ։ Սոդոմ Գոմորի պէս եղաւ։ Այսինքն, Աստուած աս երկիրը վառելու չափ մօտեցաւ։ Քանի օր վերջը պիտի ըլլայ, չեմ գիտեր։ Եւ աշխարհը, եթէ այս երկիրը ատիկա իրաւունք տուաւ եւ ազատութիւն տուաւ ուրիշ երկիրներու մէջ, որ անոնք ալ ուզեն, անոնք ալ կրնան աս միասեռականութիւն ընել, ուրեմն ի՞նչ կը պատահի, որ լաւ մտածեցէք պատկերը, այս բոլոր աշխարհը, ոչ թէ միայն Սոդոմ Գոմորը, այս բոլոր աշխարհը Աստուծոյ առջեւ կրակի քուրձի մը պէս պիտի վառի։ Որովհետեւ ոչ թէ միայն մէկ քաղաք միասեռականութիւն եղաւ, այլ բոլոր աշխարհին իրաւունք տրուեցաւ։ Աստուած կը համբերէ կոր։ Երբ որ Աստուած Յովնանը Նինուէ ղրկեց, պատմութիւնը գիտէք, եւ Նինուէին թագաւորին գնաց քարոզեց բոլոր ժողովուրդին ըսելով. «Աստուած այս քաղաքը 40 օրէն պիտի կործանէ»։ Թագաւորը հաւատաց այդ մարգարէին եւ անմիջապէս իր թագաւորական հագուստը հանեց, քուրձ հագաւ, խոնարհեցաւ, ապաշխարեց, Աստուծոյ ողորմութիւնը խնդրեց, որ իր քաղաքը, իր երկիրը չկործանի, իր թագաւորութիւնը ձեռքէն չերթայ, ժողովուրդը չմեռնի։ Աստուած ներեց թէ չներեց։ Ինչպէս մարգարէին հաւատաց, որ 40 օրէն պիտի կործանի։ Այսօր մենք կը քարոզենք, որ Աստուած պիտի կործանէ այս քաղաքները բոլոր, բայց մենք չենք գիտեր երբ, կը համբերէ կոր տակաւին։ Եւ ոչ թէ միայն այս քաղաքները պիտի կործանէ, բոլոր աշխարհը պիտի կործանէ։ Մէ մը նայեցէք ասդին անդին դուք, թերթերը նայեցէք, լուրերը նայեցէք։ Կործանումին ատենները շատ մօտ են։ Ապաշխարեցէք, ով մարդիկ։ Ձեզմէ կը խնդրեմ, Յիսուսը խնդրեցէք ձեր սրտին մէջ։ Ձեր մեղքերը խոստովանեցէք իրեն։ Հեռու կեցէք միասեռականութենէ, որ կրակ պիտի թափէ երկինքէն Աստուած ժողովուրդի վրայ։ Ու սպասենք այն երջանիկ յոյսին մեծ Աստուծոյ ու մեր Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսին փառքին յայտնուելուն։ Գաղատացիս։ Գիրք առ Գաղատացիս։ Մէկ էջ դարձնելու տեղ երեք-չորս էջ կը դառնայ կոր, քանի որ Սուրբ Գիրքը նոր է։ 5-րդ գլուխ, 22-րդ համարէն։ Գաղատացիս, 5-րդ գլուխ, 22-րդ համարէն։ Անոնք, որոնք Յիսուսը ընդունեցին, Պիտի նայինք, որ Աստուած կ'ըսէ, որ ինչ պտուղներ պէտք է ունենան։ Երբ որ Յիսուսը կ'ընդունիս քու սրտիդ մէջ, փոփոխութիւն մը կ'ըլլայ կեանքիդ մէջ։ Նախ որ մեղքերդ կը ներուին, եւ երկրորդ, Աստուած քեզի շնորհք մը կու տայ քու կեանքիդ մէջ, որ իր պտուղները պիտի ունենաս այս աշխարհի վրայ ապրած ատենդ, որ ուրիշները պիտի տեսնեն։ Եւ երբ որ անոնք, Աստուած այդ պտուղները կու տայ, ուրիշները կը տեսնեն քեզի, այն ատեն պիտի ճանչնան, թէ ով է քու Աստուածդ։ Եւ Տէրոջը Հոգին, Սուրբ Հոգին հետդ պիտի ըլլայ, եւ պտուղի հետեւեալներն են։ Հոգին պտուղը այս է։ Առաջին, սէր պէտք է ունենաս։ Նայեցէք, շատ դժուար է սէր ունենալը, անկեղծ խօսիմ ձեզի հետ։ Մարդիկ, որոնք քեզմէ երես կը դարձնեն, քեզի ծուռ կը նային, խօսք մը կ'ըսեն, կը վիրաւորեն, ուրեմն դուն աս սէրը պէտք է ունենաս զիրենք սիրելու։ Բայց չի նշանակեր, որ հետը գործ պէտք է ունենաս, բայց պէտք է սիրես զինքը։ Այս է խնդրուածը։ Պիտի սիրես, որովհետեւ եթէ չսիրես, Տէրոջ Հոգիին ներկայութիւնը քու մէջը չես կրնար գիտնալ, որ ունիս թէ չունիս։ Դուն քեզի պիտի ապացուցանես այդ անձը, այդ անձնաւորութիւնը սիրելով, որ դուն ուղղակի գիտես, որ դուն Քրիստոսը ունիս, որ շատ դժուար է։ Երկրորդ, խնդութիւն պիտի ունենաս, հանգիստ, ուրախ պիտի ըլլաս, խաղաղութիւն պիտի ունենաս։ Երկայնմտութիւնը շատ դժուար է։ Երկայնմտութիւնը գիտէք ի՞նչ է, համբերութիւնն է։ Համբերութիւն ըսուած բանը երանի դեղարանի մէջ հէպ առնելուն պէս ըլլար։ Բայց այդպէս չէ։ Համբերութիւն։ Ամենապարզ բան մը ըսեմ, տունին մէջ։ Մայր իրեն զաւակը կը կանչէ, կամ ամուսինը կը կանչէ, մէկ կը կանչէ, երկու կը կանչէ, երեք կը կանչէ, չորս կը կանչէ, հինգերորդին կը պոռայ վրան։ Շիտակ է։ Մէկ ըսաւ, երկու ըսաւ, երեք ըսաւ, այլեւս պոռաց, ո՞ւր ես, չես գար կոր, ներողութիւն։ Երկայնամտութիւն չի մնաց վրան, քանի որ գիտեմ բեր եկաւ, հինգ անգամ կրկնեց, մէկը չի պատասխանեց, ներսը նստեր է, ինչ կ'ընէ, չես գիտեր։ Զաւակներն ալ նոյնն են։ Երկայնութիւն, քաղցրութիւն։ Պէտք է քաղցր ըլլաս։ Բարութիւն պէտք է ունենաս։ Բարիք պէտք է ընես։ Պէտք է ծառայես։ Հաւատարմութիւն պիտի ունենաս։ Նախ որ Քրիստոսի հաւատարիմ պիտի ըլլաս։ Վերջը քու ընտանիքի անդամներուդ հաւատարիմ պիտի ըլլաս, տիկինիդ, ամուսինիդ հաւատարիմ պիտի ըլլաս։ Հեզութիւն, որ խօսեցանք աս մասին, խոնարհ պէտք է ըլլաս, պզտիկ տղոց պէս, որպէսզի կրնաս երկնային թագաւորութիւնը ժառանգել։ Ժուժկալութիւն պիտի ունենաս։ Եւ այսպէսի բաներուն դէմ օրէնք չի կայ։ Անոնք որ Քրիստոսիններն են, իրենց մարմինները խաչը կը հանեն բնական կիրքերով ու ցանկութիւններով մէկտեղ։ Հոգիով ապրինք, հոգին համեմատ քալենք, սնապարծ չըլլանք, այսինքն հպարտ չըլլանք։ Հպարտութիւնը գիտէք ի՞նչ է։ Հպարտութիւնը ամենադիւրին մեղքն է, ձեզի ըսեմ։ Ժամանակին ես պատանի էի, պապաս կօշիկ մը առաւ ինծի, դպրոց կ'երթայի, կը ցուցնէի աշակերտներուն, ընկերներուն, նայեցէք, ես նոր կօշիկ ունիմ։ Երեխայ եմ, այն մարդ կօշիկը նայ, օ, նոր կօշիկ ունիս, օ, ես շատ ուրախ եմ, նոր կօշիկ ունիմ։ Նայէ, դուն փամուկ հագեր ես, ես նոր կօշիկ ունիմ։ Հպարտութիւն, երեխայ է, բայց ունի, տարբերութիւն կայ։ Ես երեք անիւով օթօ մը ունիմ, չորրորդ անիւը պայթած է, դուն չորս անիւով օթօ քշես կոր։ Ինչպէս կ'ըլլայ, օ, անիկա չ'ըլլար, վերջացաւ, միւս աւելի մեծ օթօ ունի, դուն երեք անիւ օթօ ունիս, մէկը պայթին է, չես կրնար քշել, ես մէկը պայթին է, կրնամ քշել, տեղ երթալ։ Ամէն հարցեր են։ Սնապարծ։ Հպարտ։ Մէկզմէկ գրգռելով եւ իրարու վրայ նախանձելով։ Նախանձութիւն։ Եւ հիմա պիտի կարդամ, զօրաւոր համար մըն է եւ պիտի փակեմ։ Ժողովողի 5-րդ գլուխ, Անոնք, որոնք կը խորհին, որ Աստուած վերը նստեր է եւ ժողովուրդին հետ գործ չունի, հիմա այս համարը նայեցէք ինչ պիտի ըսէ ձեզի, ձեզմէ ամէն մէկուն եւ ինծի ալ մէջ ըլլալով։ Ժողովողի 5-րդ գլուխ, 5-էն 6 համարները։ Աղէկ է որ ուխտ չընես, քան թէ ուխտ ընես ու չկատարես։ Ես 16 տարեկան էի, երբ որ հրեաները Լիբանանը կը զարնէին օդանաւով։ Եւ մեր տունէն միայն մէկ մղոն հեռու էր, որ կը ռմբակոծէին։ Այսօրուայ պէս կը յիշեմ։ 16 տարեկան։ Իմ մահճակալիս վրայ նստայ, լալով աղօթեցի։ Ես կը խորհէի, որ եթէ ինքնաթիռին քեփթընը սխալ մը ընէ, կոճակը եթէ մէկ վայրկեան կանուխ կոխէ, կրնայ ըլլալ, որ մեր տունը պիտի փլի։ Եւ կը պատահի, գիտէք։ Քանի որ ինքնաթիռը եթէ ասչափ արագութեան վրայ կ'երթայ, պէտք է հաշիւ ընէ, որ ուր պիտի զարնէ, ուրեմն կրնայ շատ, եւ մեր տունն շատ հեռու չէր։ Ուրեմն արցունքով աղօթեցի եւ հետեւեալ աղօթեցի։ Տէր Յիսուս, ըսի, եթէ դուն ինծի, ըսի, պահես եւ չի մեռնիմ աս պատերազմին մէջ, ես այսօր քեզի ուխտ կ'ընեմ, որ, ըսի, կեանքիս մինչեւ վերջը քեզի պիտի քարոզեմ։ 16 տարեկանիս որոշեցի, այս մէկը աղօթեցի իրեն։ Այսօր 60 տարի է կը քարոզեմ։ Եւ ամսականով չեմ։ Ես իրեն ուխտ ըրի։ Որո՞ւն ուխտ ըրի։ Իմ Աստուծոյ ուխտ։ Ինծի պահողին ուխտ ըրի։ Ինծի կերակրողին ուխտ ըրի։ Ինծի կեանք տուողին ուխտ ըրի։ Ինծի օրհնողին ուխտ ըրի։ Նախընտրելի է, որ ուխտը ընես, այդ ուխտը ընես եւ ոչ թէ չկատարես, թող մի տար, որ քու բերանդ մարմնիդ մեղք գործել տայ։ Այսինքն, երբ որ դուն ուխտը բերանով կ'ընես, թող մարմինդ այդ ուխտը չկատարել չընէ։ Ուխտը ըրիր, կատարէ։ Ամուսնացար, ուխտ ըրիր այդ տիկին հետ ապրելու, ուխտդ կատարէ։ Հաւատացեալ ես, ուխտդ կատարէ։ Թող մի տար, որ քու բերանդ մարմնիդ մեղք գործել տայ, եւ հրեշտակէն առջեւ մի ըսեր թէ սխալ ես, սխալ եղաւ։ Մի ըսեր, որ սխալ եղաւ, այդ ուխտս ընելուս համար։ Սխալ եղաւը պարապ բան է։ Գիտես որ խօսածդ, ըրածդ, ուխտը ըրիր, պէտք է կատարես։ Եւ նայեցէք ինչ կ'ըսէ յաջորդ համարը, որ վախնալիք է։ Ինչո՞ւ համար Աստուած քու խօսքիդ համար բարկանայ ու ձեռքերուդ գործը աւրէ։ Հասկնա՞ք ինչ ըսել է։ Որ ձեռքերուդ գործը աւրէ։ Այսինքն, յաջողութիւն չի գտնես։ Քու ըրած ուխտը չկատարելով, յաջողութիւն պիտի չի գտնես։ Եւ քու ձեռքերուդ գործը պիտի աւրէ։ Աւրողը ո՞վ է։ Ինքն է։ Ամէն մարդոց օրհնողը ինքն է, եւ ան որ ուխտը չի պահեր, աւրողն ալ ինքն է։ Չես գիտեր ինչպէս քու մտքիդ մէջ, խելքիդ մէջ բան մը կը դարձնէ, եւ դուն անիկա չես ըներ եւ կը կորսնցնես այդ մէկը։ Հոս է։ Անգամը մէկը տեսայ, Սարգիս եղբայր, ըսաւ, հարիւր հազարներով դրամ կորսնցուցի։ Այսպէս եղաւ, մեծ կորուստ ունեցայ, ասանկ ունեցայ, անանկ ունեցայ, ըսի որ մէկ վայրկեան կեցիր։ Ի՞նչ էր սխալդ։ Ես սխալ չըրի։ Օ, ես սխալ չըրի։ Ո՞վ է սխալ ընողը։ Ձեզի պատմութիւն մը պատմեմ եւ պիտի փակեմ։ Սխալ չըրաւ ինքը։ Մեծ աւետարանիչ մը, Մուդի, Մուդին է խորհիմ, կրնամ սխալ ըլլալ, բայց մեծ աւետարանիչ մը կը փափաքի բանտերը երթալ եւ քարոզել։ Եւ բանտերը կ'երթայ, եւ ամէն մէկ բանտին մի քանի սիալին առջեւը, բանտարկեալին առջեւը կը քարոզէ, քիչ մը անդին նորէն կը քարոզէ։ Ուրեմն բոլոր բանտարկեալները այդ շէնքին մէջը բոլոր քարոզը կը լսեն։ Կ'երթայ առաջին քարոզած սիալին առջեւը եւ կ'ըսէ. «Դուք», կ'ըսէ, «ինչո՞ւ համար հոս էք»։ Իրենցմէ մի քանի հոգի են, միասնաբար կը խորհրդակցին եւ կ'ըսեն, ուրեմն, մենք, կ'ըսեն, սխալ չգործեցինք, մեզի, կ'ըսեն, մեզի սխալօրէն բռնեցին եւ ան որ այդ սխալը ըրաւ, փախաւ գնաց։ Մենք յանցաւոր չենք։ Ուրեմն ասոնք մեղաւոր չեն, բայց բանտին մէջն են, յանցաւոր չեն։ Յաջորդին կ'երթայ։ Ինչո՞ւ համար դուք աս սիալին մէջն էք, ո՞վ ձեզի հոս դրաւ, ի՞նչ էր պատճառը։ Մէկը կ'ըսէ անդիէն. «Մէկը մարդը սպաննեց, փախաւ գնաց, մեզի բռնեցին, հոս դրին»։ Անոնք ալ յանցաւոր չեն։ Ուրեմն աս երկուքը փրկութեան պէտք չունին, քանի որ յանցաւոր չեն։ Յաջորդին կ'երթայ, միւսներն ալ կ'ըսեն. «Ուրիշ մէկը գողութիւն ըրաւ, մէկու մը հրեց, մեզի կարծեցին, եկան զինուորները, մեզի բռնեցին, հոս դրին»։ Ասոնց համար ալ փրկութիւն պէտք չկայ, քանի որ ասոնք ալ սխալ ըրած չեն, բայց հոս են։ Այս աշխարհի վրայ բանտին մէջը չեղող մարդիկը միեւնոյնը չեն։ Ես սխալ չըրի։ Ես կեանքիս մէջ շատ ամէն բան լաւ ըրի, շիտակ ըրի, ես սխալ չըրի։ Դուն ալ ուրեմն փրկութեան պէտք չունիս։ Վերջապէս կը մօտենայ վերջին սիալերուն, կը տեսնէ որ մարդ մը կու լայ կոր։ Ի՞նչ է, կ'ըսէ, քեզի ինչո՞ւ հոս բերին, կ'ըսէ։ Կ'ըսէ որ ես զղջացի իմ ըրածիս, կ'ըսէ։ Ես սխալ եմ, կ'ըսէ։ Ես մեղք գործեցի, կ'ըսէ։ Թէ Աստուծոյ առջեւ, թէ մարդոց առջեւ։ Եւ չեմ կրնար որ աս խղճմտանքէս ազատուիլ, կ'ըսէ։ Ամէն ատեն կու լամ կոր, կ'ըսէ, եւ քու քարոզդ ալ, կ'ըսէ, ինձ այնպէս մը տուաւ որ այս յանցաւոր ըլլալս, կ'ըսէ, ինձ շատ նեղութիւն կու տայ կոր, կ'ըսէ։ Պատուելիներէն կ'ըսէ որ քեզի փրկութիւն կայ։ Ինչպէ՞ս, կ'ըսէ։ Ես պիտի աղօթեմ, դուն պիտի կրկնես, կ'ըսէ պատուելին։ Պատուելին փրկութիւն կ'աղօթէ, ինքը կը կրկնէ։ Այդ մարդը կ'ապաշխարէ այդ բանտին մէջ եւ երբ որ կ'ելլէ, աւետարանիչ կը դառնայ։ Այսօր եթէ մէկը քեզի հարցնէ, ինչպէ՞ս է քու կեանքդ, սխալ կայ հեչ, մեղք կայ հեչ, քանի՞ հոգի պիտի ըսէ որ ես մեղաւոր եմ։ Ձեզի վստահեցնեմ, եթէ 100 հոգի հարցնէք, կրնայ ըլլալ որ 99-ն ալ պիտի ըսէ որ մեղք չունի։ Միայն մէկը պիտի խոստովանի։ 100-էն մէկը թերեւս պիտի խոստովանի, ըսելով որ այո, ես մեղաւոր եմ, ես Յիսուսին պէտք ունիմ։ Այսօր անոնք, որոնք մտիկ կ'ընեն Facebook-ի վրայ եւ հոս, ձեզմէ պիտի խնդրեմ, որ Քրիստոսը ընդունիք ձեր սրտին մէջ եւ մեղքերու թողութիւն խնդրէք իրմէ, որպէսզի ան գայ ձեր սրտին մէջ, մաքրէ ձեր սիրտը, սրբացնէ ձեզ իր սրբութիւնովը եւ երկնային թագաւորութեան կենաց գրքին մէջ գրէ ձեր անունը։ Այս պիտի ըլլայ իմ պատգամս մինչեւ իմ վերջին շունչս, եթէ Աստուած ինծի տայ, ուր որ ալ ըլլամ։ Երէկ մեծ վաճառատան մը մէջ էինք, տիկինս հետս էր։ Տիկին, ըսի, նայինք Աստուած ով պիտի ղրկէ, որ այսօր ալ աս խանութի մէջ քարոզեմ իրեն անունը։ Կարգով մարդ մը եկաւ, որ վրան պարապ քարթոններ դրուած է իր կարգին։ Բաւական բարձր քարթոններ լեցուն է կարգին վրան եւ կը հրէ կոր։ Քովէս անցած ատենը, պզտիկ քարթոններէն մէկը առի եւ վերցուցի, ըսի որ ես կ'ուզեմ քու բեռը թեթեւցնել։ Մարդը ինծի նայեցաւ, դուն ուրտեղէ՞ն եկած ես, ըսաւ։ Ատ քարթոն տուփը, երբ որ ես վերցուցի, ամենափոքրն էր ատ կարգին վրան։ Բայց կարծես թէ իրեն հետ յարաբերութիւն մը ունենալու սիրուն եղաւ անիկա եւ Աստուած դուռը բացաւ իրեն հետ խօսելու Յիսուսի մասին։ Եւ խօսեցայ Յիսուսի մասին։ Գիտես, ըսի, եթէ, ըսի, Յիսուսը, ըսի, քու սրտիդ մէջ չունենաս, ըսի, կորսուած ես, ըսի։ Եւ ուրիշ մի քանի վայրկեան ալ խօսեցանք, կեցաւ, կարգը չերեց, խօսինք կոր։ Ես Տէրը վկայեցի, եւ մարդը դարձաւ, ըսաւ. «Դուն այսօր», ըսաւ, «ինծի», ըսաւ, «մեծ լոյս մը բերիր իմ կեանքիս մէջ», ըսաւ։ «Մեծ ուրախութիւն բերիր իմ սրտիս մէջ», ըսաւ։ Հիմա, ձեզի հարց ուղեմ, ատ մարդը ո՞վ հոն բերաւ ատ վայրկեանին։ Եւ ես ինչո՞ւ համար ատ քարթոն տուփը վերցուցի։ Ես ատ քարթոն տուփը վերցնելով, իրմէ շատ բան մը չթեթեւցուցի, որ կարգը կրնայ հրել։ Բայց Աստուած առիթը բացաւ, խօսքը բացաւ, մարդն ալ շնորհակալութիւն յայտնեց, որ Յիսուսի մասին խօսեցայ։ Եւ ինքը թուրք մըն էր։ Ըսի որ ես Թուրքիա գացի, ըսի, երկու հոգիներ քովս եկան, ինծի ըսին որ, ըսի, աս գերեզմանի մէջ պառկողները, ըսի, ի՞նչ պիտի ըլլայ ասոնց վերջը, ինծի կը հարցնեն որ Թուրքիայի մէջ երկու հոգիներ։ Ըսի որ եթէ, ըսի, անոնք, ըսի, Յիսուսը գտած չեն եւ իրենց մեղքերը ներուած չեն, ըսի, անոնք, ըսի, մէկ կտոր դժոխք պիտի երթան։ Եւ իրենց թրքերէն լեզուով կը խօսիմ, որ ես թրքերէն կը խօսիմ, մեծ մայրէս սորված եմ թրքերէն։ Մարդիկ երեսիս նայեցան, ըսի որ եթէ դուք հիմա ինծի նեղութիւն տաք, ըսի, դուք ալ, ըսի, իրենց պէս, ըսի, դժոխքի մէջը պիտի երթաք, ըսի։ Ուրեմն, ըսի, պէտք է Յիսուսը ընդունիք։ Մարդիկ աս խօսքը լսելէ վերջը կռնակնին դարձան, գացին։ Եւ աս մարդը, աս պատմութիւնը իրեն պատմեցի աս թուրքին։ Ես, ըսաւ, հայ արիւն ունիմ, ըսաւ, իմ մէջս։ Ուրեմն ապաշխարէ, ըսի։ Հետաքրքիր է, որ Տէրը ինչպէս, եթէ կ'ուզես իրեն մասին խօսիլ, Աստուած քեզի բերանդ կը բանայ, մարդն ալ կը ղրկէ։ Գիտէք ինչու համար կ'ընէ ասիկա, որովհետեւ ինքը պէտք է փառաւորուի եւ իրաւունքի մէջն է։ Ինծի համար մեռաւ, արիւնը թափեց, որ ես այսօր կերակուր կրնամ ուտել իր փառքին համար։ Խնդրանքս անիկա է, ապաշխարեցէք եւ վկայեցէք, իր փառքին համար ապրեցէք։ Տէրը օրհնէ ձեզ եւ պահէ ձեզ մինչեւ յաջորդ հանդիպում։